Elke. Moien. Du bass déi nei spirituell Begleederin vun der ACFL, ee grousse Mouvement nach ëmmer an eiser kathoulescher Kierch. Du waars de Moien hei an der Mass als Kantorin, awer net nëmmen, du hues och sécher déi Wierder vun eisem Kardinol gutt opgesuckelt. An jo, wat gëtt et dozou elo am Moment ze soe vun denger Säit? Ech si jo privat am Kolping international engagéiert an do kréien ech mat, wat ganz konkret am Benin geschitt. Do ass elo alles opgehuewe ginn u Confinement. A Bolivien ass bis 5 Auer nomëttes alles wonnerbar an dann ass Confinement doheem mat Masken, den Dag iwwer ass näischt. Do deen Deel vun, wou sinn eis, wou sinn d'Ränner vun der Gesellschaft, wou ass d'Peripherie, do hunn ech ganz vill un déi missen denken. An eis Peripherie ass awer och eis eeler Leit, Personnes de risque, déi mir an der ACFL relativ vill hunn. Ech hu mat verschiddenen telefonéiert elo an deene leschte Wochen an 't ass net einfach fir si, 't ass net einfach fir mech nozelauschteren an net kënne ze soen, ok, ech kommen eng Kéier laanscht oder mir gesinn eis. Dat ass jo elo eppes, wat ganz komplizéiert a schwiereg ass an dësen Zäiten. Fra an der Kierch, De Kardinol huet elo grad an der Priedegt gesot, et giff nach Loft no uewe ginn. Wat kënns de dozou soen? Do gëtt et vill Loft no uewen. Fannen ech, an och la lénks a riets a vir an hannen. Ech mengen, dass eis Kierch sech verännere wäert. Eise Glawen ännert sech, eis Gottesdéngschter verännere sech lo mat deem, wat mer lo zënter iwwer zwee Méint matmaachen. Et gëtt ganz vill Saachen am Internet, dat ass flott, mee vill vun deene Leit, mat deenen ech Kontakt hunn, hunn déi Moyenen net, fir dobei ze sinn. Do ass am Radio eppes schonn net schlecht, do gëtt et Telefonsgottesdéngschter, déi och ganz gutt gemeet sinn. Mä iergendswéi musse mir awer och zu enger neier Form vu Gottesdéngscht fannen, wou mer zesummekomme kënnen, och wa mer eis net däerfen elo dicht op dicht begéinen, wéi et elo soss an der Kathedral normalerweis wier zum Beispill. Merci dir nach ee schéinen Ofschloss vun der Oktav a vläicht bécks du jo och nach een Oktavbrout. Ech hu schon eent gebak. Merci.